quand il naît sur une tombe, en bon français d'un vieux clacos, la croix nous faisait un peu d'ombre, on siestait, on grattait sa bosse. C'est pas le déjeuner sur l'herbe, ni la gargote du vieux routard, mais à la guerre comme à la guerre, ça manquait d'un coup de pinard. La gorge est bu à la bouteille, le nectar du petit facteur, qu'attirent les guêpes et les abeilles, le vrai velours du connaisseur. Je disais donc pour l'autostop, faut être jeune, avoir 20 ans, ou être une fieffée salope qui fait valoir ses agréments. On a sillonné l'Angleterre, du haut en bas, d'ouest en est. On a dormi au Deep Shelter, sur les manèges d'une fête. On a dormi dans une école, au Lake District, chez un pasteur, vicaire de Dieu et des hommes, qui connaissait Marron par cœur. En les voyant, lui et sa femme, respirer la bonté, la paix, j'avais comme du vague à l'âme de pas avoir été curé. Je vous continue dans mon trip, à travers la lande et les rimes. On déjeunait de fish and chips, le soir on mangeait des ice creams. Le stop, ça marchait du tonnerre, même un charbonnier au grand cœur nous a pris dans sa camionnette, on est ressorti ramoneur. On dormait à la belle étoile, ou sous l'auvent d'un champ de tir, à l'ombre d'une cathédrale, chez le bedeau, un vrai satyre. Dans une pension de famille, à New Haven, je me souviens, l'hôtesse a été très gentille, bed and breakfast pour 3 fois rien. La jeunesse est souvent ingrate, pourtant je n'ai rien oublié, avant d'aller courir les astres, thanks forever, thanks lovely.